Şimdi tabii bebeğe kitaplık kuruyoruz deyince temel soru şu. Hocam bebek kitap okumaz. İşte bebeğe kitap mı okunur abi? Hatta web sitesine gittiğinizde böyle bir başlıklı bir yazı da göreceksiniz. Evet, bebeğe kitap okunur. Hatta bebek doğmadan bile okunabilir. Sesinize aşina olsun diye. Yani ana karnında bile müzik bile dinletebilirsiniz. Çünkü 6 aydan sonra ana rahminde çocuk duymaya başlıyor. Hatta daha da erken olabilir bu. Dolayısıyla bebek doğduğu anda kitap okunur. Ama örneklerde de gördüğünüz gibi kitap okumak demek, işte al romanı uzun böyle bir şeyden söz etmiyoruz. Biz kitaplar üzerinden, kitapları kullanarak, onu bir araç yaparak anne ile bebek, baba ile bebek arasında zaman geçirilmesine destek olmak istiyoruz. Dolayısıyla kitap okumak yok, kitapla birlikte diyalog kurmak var. Hatta buna diyaloğa dayalı okuma tekniği deniyor. Özellikle ilk yaşta ne yapıyoruz? Bebeğimizi alıyoruz sol tarafımıza ya da sağ tarafımıza. Bebeğe odaklanıyoruz, yüzüne odaklanıyoruz. Kitabı bir araç olarak kullanıyoruz.